"Wa idza nadhartaha sarratka." Mon èabâs sè binè' jârèya, mèsem mabhunga ka bâ'na. Salamèyan la cerrè', pas ta' mèsem sakalè. Aro ondhem malolo, ta' lem ojhân. Paghi' kalowar kelap. Awo! Pas ngèdhing monyèna mercon jârèya. Apa sè jhâ' ghun mèsem? Ajhâr ro dhâggi'ân. Lakèna dâteng dâri lako. Ampon dâteng. Iyâ, Lè'. Anapa? Ghuru la lesso. Embiyan jhâ' andi' acarèta. Wuh, jhâ' ghun dâpa' lè carètaè dong sabârâng. Toju' ghâllu, patoju' lakèna, patoju'. Jhâ' la tèdung aro bâdung tèdung ghâllu. Marè seggher, pas bherri' kopi, marè sanèka, buru, Pak. Ghellâ' anu, ghellâ'. Apa, Lè'? Bâdâ tatangghâ nèka andi' laon entar ka kantor. Apa, Can? Setoran kita majâr. Ah, iyâ. Bârâmpa, Can? Èngghi sè biyasa, Ghuru. Dinah ko' ghi' nyarè lèyerran, yâ. Pakalagghuna ètanya'aghi polè. Mangghi, Mas. Ta' nemmo lèyerran, kèng engko' kaghuna lèyer-lèyer malolo, Pak. Ètèngghâl, ghulâ sè alèyer lagghu'. Kerja sama. Karena laki-laki itu separuh jiwa wanita. Wanita itu separuh jiwa laki-laki. Saling mengisi dan saling melengkapi. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Wanita itu baju bagi kalian, kalian baju bagi wanita. Nabi loh, kan dalam kehidupan sehari-hari, ya Allah, seneng nih.